Wanterzäit, Bamschnëttzäit an der Gemeng Kielen heescht dat. Mir hunn hei elo de Mani Kaufmann, de Responsabele vum Regiebetrib, bei eis stoen, fir e puer Explikatiounen ze ginn. Mani, kanns de eis e bësselchen erklären, wat hei hannert eis geschitt? Ma mir sinn elo am Gaang, d'Beem, déi mer an der ganzer Gemeng stoen hunn, e bësse zeréckzeschneiden, fir dat déi doudeg Äscht erofgeholl ginn, déi net op d'Auto kënne falen. An et sinn och verschidden Zorte vu Beem, déi dann musse méi wäit zréckgeschnidde ginn, fir dat se erëm esou Verjüngungsschnitt, dat se erëm nei kënnen zou sech kommen, dat se erëm méi schéi ginn an dat mer se méi laang kënnen erhalen. Well et gëtt vill Aarte vu Beem, wat se méi laang stinn, wou dann d'Holz al gëtt, futti gëtt an da falen d'Äscht erof. An op bestimmte Plazen ass dat awer geféierlech, well déi Äscht kënnen engem op de Kapp falen. Do kënnen Leit sech extrem wéi doen, bis zu Doudeger ass et scho ginn. An dofir ass et extrem wichteg, dat mer d'Beem reegelméisseg kontrolléieren, ënnerhalen, schneiden, dat se erëm frësch kënnen zou sech kommen. An et gesäit och eréischt, wann een amgaang ass mat schneiden, ob ee Bam nach gesond ass oder krank ass, well et kann och mol virkommen, dat e Bam ënnen nach gesond ass, uewen ass e krank, futti. An dat gesäit eréischt, wann een amgaang ass mat schneiden. An et si och heiansdo Beem, wou Leit da soen, Oh Merde! Déi hu awer ganz vill zréckgeschnidden, dee gesäit elo schrecklech aus, mee dat ass awer de Grond, wëll en dann uewen am Kär faul ass. An da probéiere mer de Bam awer ze halen, datt mer bis op dat gesond Holz erëm zréckschneiden, dat erëm kënn frësch ausschéissen, dat se dann awer nach e puer Joer kënne stoe bleiwen. Mani, do gëtt et jo awer och nach esou en Term Baumchirurgie. Kanns de eis dozou eppes vläicht soen? Bamchirurgie ass nach e bësse méi komplex. Bei Bamchirurgie schwätzt een, wann ee Beem huet, déi extrem al sinn a wou och vill doudegt Holz dran ass oder wou scho Lächer bannen am Kär sinn, awer et wëll een déi Beem erhalen, fir dat se da kënne stoe bleiwen, huet ee vill Moyene fir kënnen nach déi Beem ze halen. Zum Beispill wann Äscht amgaang sinn auseneen ze briechen, dat ee mat spezielle stole Seeler oder aus Inox, déi dann duerch d'Dénge gefouert ginn, dat de Bam nit ausenee brécht, dat ee se méi stabiliséiert kritt, dat se kënne stoe bleiwen. Oder bei Bamchirurgie schwätzt een och dervunner, wann een den Alter wëll erausfannen, da gëtt duerchgebuert, fir ze kucken, wéi al dat de Bam ass, wat een nach ka mam Bam maachen, ob et iwwerhaapt derwäert ass, fir de Bam nach ze ënnerhalen. Well, wéi gesot, et kann och sinn, dat uewe gesond ass a ënnen ass e krank an dann muss een domat erausfannen, ob de Bam iwwerhaapt nach derwäert ass, fir kënnen ze halen. An, wéi gesot, d'Bamchirurgie, do kënnt een stonnelaang driwwer schwätzen, mee einfach elo mol a graffe Zich dat, wat ee sech kann drënner virstellen. Vill, villmools Merci, Mani. Am Regiebetrib ginn d'Gemengeschaleten enger grousser Revisioun ënnerzunn. Sou gëtt de Buedem erausgeholl an nei gemaach. Bausse ginn se ofgeschlaff a frësch ugestrach. Ënnert anerem gëtt am Chalet eng nei LED-Beliichtung installéiert. Bei der Maison Relais zu Kiele gouf mat der Fassad ugefaangen. Ënnert anerem gouf schonn een Deel vum Daach isoléiert, fir kënne Begrünung drop ze maachen. An och bannenan kommen d'Aarbechte gutt virun. An och op dem Chantier vun der Maison musicale geet et och nom Congé collectif virun. Zu Ollem am Festsall sinn d'Aarbechten och erëm opgeholl ginn, esou datt déi éischt fäerdeg Elementer konnte gesat ginn an dat Ganzt Form unhëlt. Op dem Chantier op Elmen ass Wanterpaus eriwwer an trotz massivem Bulli ginn d'Aarbechte virun, fir am Zäitplang ze bleiwen. De 15 Februar hunn eis Leit vum Regiebetrib mat der Verleeung vun der Waasserleitung ugefaangen. An och um Chantier vun der neier Cité a Bäichel ginn d'Aarbechte gutt virun. Et gouf um Kanal geschafft, wat zu Verkéiersbehënnerungen zwëschent Kielen an dem Quatre-Vents gefouert huet. Bis Mëtt Mäerz wäert dëse Chantier nach daueren. D'Kulturkommissioun hat owes den 8 Februar e Vernissage an der Galerie bei der Kierch organiséiert. D'Fotografen Willy Soys, Claude Meyers, Pascal Tapella a Pol Tapella hunn vum 8 bis den 10 Februar hir wonnerbar Fotografien aus dem Chile ausgestallt. De Guy Scholtes, President vun der Kulturkommissioun, huet d'Invitéë begréisst an de Fotograf Willy Soys déi néideg Explikatiounen zu dëser ongewéinlecher Fotorees ginn. Lues a lues erwächt d'Natur aus hirem Wanterschlof, an och Krukerte si schonn iwwer d'Gemeng Kiele geflunn, ewéi hei iwwer Keespelt, wat en Zeechen dofir ass, dass d'Fréijoer sou lues a lues kënnt. Als Presidentin vun der Drëttalterkommissioun hei zu Kielen hu mir haut eise véierten Thé dansant organiséiert. Et ass fir eis eng Freed, esou vill Leit haut kënnen ze empfänken. Mir hu missen Dëscher bäisetzen. Et ass eng mega Ambiance, eng mega Stëmmung mat eisem Orchester, de Roland Girres an d'Lisa Mariotto, déi eis hei eng super Stëmmung an de Sall bréngen. En dentelle ou en blue jeans tout simplement Qu'elle soit brune, blonde, rousse Ou qu'elle ait les cheveux blancs Mon cœur chante à tous en même temps A mir all zesummen op Lëtzebuergesch! Rout, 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 rout sinn déi Rousen, Rousen, déi ech dir haut wëll schenken. Sou wéi ech gesot hat, hei ass Bommestëmmung. Lo froen ech mol deene Leit, déi hei sinn, wéi dat hinnen hei gefält haut. Madame. Ma ech, mir ganz gefält et ganz gutt hei. Mir sinn déi éischte Kéier hei an et gefält ons gutt. Jo se ass gutt, d'Musek kéint e bësse méi fir déi Eeler sinn, awer soss tiptop. Soss ass tiptop, ok merci. Ah gutt, ganz gutt, jo. Ambiance? Jo gutt. D'Musek? Jo alles, jo. Ganz gutt, ganz gutt, jo. Et ass super hei, anescht kanns du eng wonnerbar Stëmmung. Ze recommandéieren, kommt der erëm? Absolut. Absolut. Ja. Bis elo war et ganz gutt, he. Ech war fir d'éischt hei an ech gesinn, datt et eng wonnerbar Saach ass hei, ne? Jo. Kommt der erëm? Mär kommen erëm erëm, jo. A mir si mol frou, datt mer mol erëm eng Kéier een Tour gedanzt hunn, scho laang net méi. An elo de Mëtten hu mer profitéiert e Dat deet bëssen. gutt dem Moral, ne? Genau, genau, genau. Eeschte mat mer danzen, eeschte mat mer danzen, eeschte mat mer Tierchen danzen, eeschte mat mer danzen, eeschte mat mer danzen, eeschte mat mer Tierchen danzen. Oh Susanna, wéi ass dat Liewen dann sou schéin? Oh Susanna, wéi bass du alt sou schéin? Kättche, Kättche, bréng mer nach e Pättche vun der Musel a soss geet ei wéi schmaacht dir dee Kadettchen, wann se drop fir Oschtermee. Kättche, Kättche, bréng mer nach e Pättche vun der Musel a soss geet ei wéi schmaacht dir dee Kadettchen,